Музыка алыптаах эйгэтэ. Эпииргэ тыыннаах дорҕоон. Үтүө киэһэнэн күндү биһиги истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит тыыннаах дорҕоон биэрии үлэтин саҕалаата. Барыгытын саҥа ый саҕаламмытынан итиитик истиҥник биһи бөлөх аатыттан эҕэрдэлиибит. Микрофоҥҥа ыытааччылар Иван Тарасов, Марина Пермякова уонна пулька биһиги звукорежиссербут Михаил Эверстов. Дьэ күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, ол курдук бүгүн биһи тыыннаах дорҕооҥҥо ыалдьыт тиийэн кэллэ Эльдар. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Дьэ уонна киниэхэ бүгүн доҕуһуллуохтара тыыннаах дорҕоон музыканнара Егор Ефимов уонна Иннокентий Готовцев. Дьон Эльдар бэйэтэ эмиэ гитаратынан доҕуһуллуоҕа, дьэ ырыа-тойук истиэхпит. Уопсайа биэс ырыаны бэлэмнээтилэр уолаттар. Аха, онтон биһи төһө кыалларынан бу биэс ырыаны бэһиннэрин батаран көрүөхпүт бу эпииргэ. Таатта талах курдаах уола дьэ бүгүн биһиэхэ ырыатын тойугун бэлэхтиэҕэ уонна бастаан бу кэпсэтии иннинэ тута ырыанан биэриибитин саҕалыахха. Биһи биэриибит оттон музыкальнай биэрии, но төһө кыалларынан биһи үксүн ырыа истэ сатыыбыт, музыка тула кэпсэтэбит. Оннук. Нэрэ, бастакы ырыа. Дьэ, оттон бу үтүө киэһэннэн күндү Тэтим радионы бары истээччилэр. Бу ырыабын оттон бэйэм тылларбар матыыппар буолар. Бу ырыабынан олохпор где-то бастакыбын килиип устубутум. Уонна үрдэл бириэмийэҕэ где-то финалга киирбитим бу ырыаннан. Уоннаттан сэргээччилэр Ютубка Илдар киэҥ куйаар диэҥҥэ таттан ол клибы интэриэһиргээччилэр көрөөрүн диэн тураммын аҕалыырбын көҥүллэ. Олох устар күн дьылаар, күн киирэр, күн көрөр, ол курдук эн көрөҕүн иннин хоту. Киэҥ куйаар аласы, баай тайҕа, нэлэмэн киэҥ хонуу бу барыта биһиги дьолбут. Көрүү куйаар халлааны эйиэхэ анаан үҥкүүлүүрүн көрүү арайылҕаны Эйиэхэ ананаммытын Түгэн үөскүүр устанар Санаа күүһэ сирдэн илдьэр Ону барытынан көрөн турабын Талан эн ыл таба тайан Туруулас эн үрдүк күүскэ Сирдиги уонна кирдьиги тутуу сэн Көрүү куйаар халлааны Эйиэхэ анаан үҥкүүлүүрүн Көрүү айылҕаны. Тыынар дорхон бииригэ бүгүн биһиэхэ Ильдар ыллыыр, ыалдьыттыыр уонна бүгүн биһиги бастакынан кини авторскай ырыатын иһиттибит, тыла, мелодията бээтин киэнэ. Ильдар дьэ кэпсэтиибитин саҕалыахха, оттон хаһааҥҥыттан, хайдах эн бу ырыа эйгэтигэр кэлбиккиний? Мин уопсайынан Этэргэ детсадка сылдьан бастаан ыллаабытым. Онтон бастакы кылаастан аҕалаан диһин дьон иннигэр туран ыллаан. Ийэм, аҕам наар куруутун тобу бу киһин ыллыах киһи быһалаах диэбиттэр быһалаах. Ол иһин наар кытыннара сатааччылар онно манна детский утренниктарга, концертэргэ. Ол курдук 2001 сыллаах Горнай Бэрдистээҕэр олорбутум аҕам дойдутугар. Ол онно ити Карл Сидоровка ити Ника Оля уйуллубут киһитигэр дьарыктаммыппыт эмиэ тэҥҥэ. Ол кэнниттэн дьэ Тааттаҕа көһөн кэлэбин, ахсыс кылааспын бүтэрэммин Ытык Күөлгэ ийэм дойдутугар онно ити Дьулустаан Иванов Киджа аҕата оччолорго баар этэ. Кини оттон миигин уһуйан дьарыктаан диэбит курдук. Тунаар ырыа куруутун баар олохпор ол кэнниттэн эмиэ студенныы киирэрбэр, эмиэ Нурал вокальный ансамблга киирбитим. Ырыабынан киирбитим бастаан баалым хапсыспата буолуо конкуренция улахан диэммин ырыаһыт дьоҥҥоттон сүүстэн тахха оҕоттон сэттэ оҕону талбыттара Нурал вокальный ансамблыгар онно киирэн хаалбытым хата ону үөрбүтүм көппүтүм онтон дьэ хата баалбынан эмиэ киирбит этим дьон да курдук 5 сыл эмиэ ити Нурал вокальный ансамблга дьарыктаммытым. Нурал диэн те туохха да ЕГСХ билиҥҥинэн нагату. Талаана Александра Старостина элбэх биллэр киһи. Ичи кэмҥэ олох наһаа күүстээх студент үөрэммиттэрэ бу Тыхаайыстыбатын академиятыгар этэргэлэ үҥкүүһүттэрэ да диибин диэн ансамбла диибин диэн. Ону бу биһиги төмү ол кэмҥэ студенны сылдьаммыт бу электрическай сумотурдар студенческай весналарга оо дии кысхаалар кэлбиттэр үһү көрүөххэйин эрэ диэммит көрүү истии бэйэтэ буолар этибит дэ үчүгэй кэмнэр ди билиэн ата канаачы Онтон идэҕинэн оччоҕуна эн тыа хаһыстытыр бу сибээстээх идэлээххин. Инженер-механик идэлээхпин, ол үрдүк үөрэхтээхпин. Онтугайбынан уон сылтан бу Хүрбэ сылга дылы иһин уон сыл главный инженеринэн үлэлээбитим. Ээ, даҕанан диэн специальность Онтон тохтооммун билин фермерскэй хаһаайыстыба тэринэммит дьиэ кэргэммитинэн дьарыктанабыт. Олохтуй хаһаайыстыбата. Крестьянская фермерская хозяйство. Ханна олороҕутуй? Куоракка олоробут, ол эрэн ол хаһаайыстыбабыт Мэҥэ Хаҥалас Төхтүрүгэр баар. Ээ, онно тэрийдигит. Чугас уолэйэн киирэргэ таххарга. Отой тэрийэн буолбакка ити аҕа кыыным олоҕун тухары дьарыктаммыт дьарыга буолар. Ону кини күн сириттэн тон хомойуох иһин баран ол дьыалатын халҕыы сылдьабын. Тэптээх онно олон арала дьылын дьарыктана дьарабит. Дьи. Олох кытаатын. Онтон бу ырыа кэтиэр куруук баарбын диигин, онно буллаҕына били Илдар диэн аатынан дьэ хаһан эн Дьэ 2005 сыллаахха оскуолабын бүтэрэн дьэ дьоллоох Дьокуускайга үктэнним. Уонна наар истэр, оттон туораттан көрөн билэ иһдэр буллаам. Антон Иванов баар эбит дьэ продюсердыыр, оҕолору продвигайдыыр, көмөлөһөр диэммин. Онуттан эдьиийбиттэн, бииргэ төрөөбүт эдьиийбиттэн нүөмэрин ылан мааммын эрийбитим. Бэйэҥ эрийдиҥ? Аа, бэйэм эрийдим. Дьэ маннык-маннык диэммин, пожалуйста, эн студияҕар сатаан киирэбин да диэн. Оттон кэлэ сырыт диэбитэ, кэлбитим уонна бастаан биири оҥорбуппут эйигинэ суох диэн уонна звукооператор курдук илдьибитим. Бастакы сылларга. Онтон кэлин дьэ иһин дьарыгыран биттэн биир ырыаны таһааран испиппит. Уонна Антон токуйдаабыта Ил-Дар диэни. Аата диэ. Аха, онон омук аата да диэччилэр. Туох омук аатын ыллын иин диэби курдук. Ону хахылыы аат дигинэ диибин, задумкатаннук этэ диибин, или эйэни бэлэхтиир диэн, или эйэ даартаах диэн. Холобура. Ону биир аа букватын отто эбэн биэрбиппит ол иһин. Ил-Дар диэн холобура өйдөнөр гына. Дар. Еще бади. Ая катара. Антон Иванов ити кэмҥэ уопсанан дьэ ыччат бөҕөнү талааннаах маннык ыллыыр ыччат бөҕөнү таһаарбыт олох. Жана Марина токудана көтөхө бу бастыы куску үйэнэ би киһи толлубакка эрэ продюсер көрдөнөн тиийэр диэн эми би урату буолар. Арта толлоннор еген олох оннук биссе хатаабата гарибета еген ыччаттар элбэх буолуохтаахтар. Элбэхтэр даҕаны этэ диэххэ. Оннук. Дьэрэ сөр Эссер ытыстыахай. Дьэрэ билигин. Бэйэм тылларбар матыыппар эмиэ бу сотору кэминэн үрэхтиэхпин баҕарабын. Күн оҕото диэн. Оччоҕуна олох хаҥары. Олох хаҥарыаһа. Дьэрэ, биһиэхэ тыыннаах дорҕооҥҥо өссө биир саҥа ырыа сүрэхтэнэр. Сүрэхтэнэр. Дьэрэ. Күн сырдыгын эккирэтэн сүрэрин сөбүлүүрэ Буорга буккуллан оонньуурун ордороро Хайдах да түгэҥҥэ үөрэ-көтө сылдьара Таптал эйгэтэ дьиҥ бэйэтэ Күн оҕото, күн сорохото Остуоруйа кэриэтэ олоҕо Күн оҕото, күн сорохото Таптал дьолото Тэптэйтэйэн оонньуур олох оонньуута Күн кэм кэрэтэ олох дьиктитэ Тур күн оҕото оҕолуу кэргэрэ көстүбэт күүһү Хатыламмат ураты дьикти түгэни Күн оҕото, күн сорохото Остуоруйа кэриэтэ олоҕо Күн оҕото, күн сорохото Таптал дьолото Уһо, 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 уһо. Күн оҕото, күн сорохото Таптал дьолото Күн оҕото, күн сорохото Остуоруйа кэриэтэ олоҕо Тыыннаах дорҕооҥҥо эдэр айар ырыаһыт Эльдар бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Эльдар бу дьэ саҥа ырыаҕын бүгүн биһиэхэ толорон иһитиннэрдин. Дьэ бу ырыаны суруйаргар тылыгар кыратык тохтуохайынньыбыт да тылга кимиэхэ эмэт көрдөрөҕүн дуу бу ырыа хоһоонун тылын көннөттөрүү үлэтин хүбэгин диэн хүбэлэттэрээһин иҥин диэн үлэ барар да. Отон пока суох баар это будущее маннык буолуо. Так бэйэм хайыһатыбын. Киирэр этэргэ хайдах диэххэ сөбүй? Хим биир киһи маннык токуйдаан токуйдаан таһаарар диэбит курдук. Бэйэтин баҕар. Табы этэргэ олоҕун аргыһыгар иҥин көрдөрбөккүн да бастатан Ыллаан игин. Очолор бото бэ. Арыыраах киһи. Манныктан. Билтим үшүөй творчествоттан олейин улаханнык кыһаллыбат кини. Бэйэм бэйэҕэр сылдьаҕын диэбит. Ол хас ырыаны хуруйдун? Уусая билбэтим. Так, хас эбитэ буолла? Биир, икки, үс. Төһүн бар. Уон иһинэн. Уон иһинэн. Уон иһинэн. Сэмэн ырыгын атын дьон толород да. Ох. Отон истибитин да, истибитин да холоура. Таккыбыт ырыалары ыллылар эбит. Оннук истээччибин. Аха, хаттах туратта истэ хатта эбит. Отон үчүгэй ырыа ылланаары үөскүүр. Астынабын ыллаатахтарына. Ханнык эрэ ырыагын ыччаттар бу хергелээ олсоддер ылыы олороллорун түһэн истибиттээхпин. Оны же үчүбады касталар олор эте, оны же блин Илдарратын олы хайнин же курдук. Гити бу ычаттар оло гитараларын блин гитарлага ачатын хүдә албах болбу батта же. Оны бә оны ол көлөнәгә бәтигер аяр тутар. Инник аяр ырыттыр баллара хүдә шуй. Оны нартын хин хибәскә такаллар. Бу ырыганларын абын, бу хубай багалларын абын, тапталга билинәрин абын дип күрдүк. Баһыста аранжировканы итен до кыллар до ди тактарна. Үөрә көтөн разы итен ихебин анныкка. Асналлар. Концерттерге ген төһө кыттаганы. Концерттерге улаган хуак. Кыралаан аттан ыңырдактарны үөрә көтө тиебин. Анны күрдүк. Ото холобур бу эйэхэ ырыа хобби курдук болла дебатта. Аха, сөбүлүр жаргын. Каян дааны бу ырыанан мен тугара карчы үрүхтаакпын диэн болбатах. Эн бэйэҥ айар дуухалаах кии буланган ыллыгын тахаараган. Ырыагын кими хоҥотторооччугун? Ырыбын урукку хылларга өксүн Антон Иванов, кенники хылларга Николай Михеев, ким? Василий Татаринов, онна бу кенники хылларга оңоттордум кини хами. Инне күрдүк. Сәбжер бу бастыкы аяр улаган аглы кайын окут устуяны жаңгын онтоңга тибиккер. Эйин кыта теңге жарыктан хажар кимнах баллар эти. Атытлынды. Нарьяна Ку, Алик Григорьев, Даи Белөх, Кассиордаг Гена, Болжума, Максим Мар. Максим Мар хугат. Келин келбите болу да? Сәб ол кемге манна бу сага көдөрө эннерер телекомпанияты саңар саңар ден конкурста бар кемнер эте. Самай самай кеме Кытты удun да? Кытта. Каннык сезона кытты укын. Төттө каста кыдындым ба. Ху, олого. Ыл жыты ме ыңра жибиттера холо. Онну көрдүк. Каннык ырынан бастан кытты буккыны? Ам бастан Сана таптал. Николай Варов тылыгар матыбыгар. Ол быгалады. Ол радиоган ха бакы тахсы бутыры. Батақпын ден. Ага, ол ырын ха ихлерде Саңарыттан хар бах бу көлөнөр. Онтон чугас кихибе. Онтон такыптыр. Онну. Жерби беден лох кылгас токтолго да күндү. Истәчләр күндү карачлар. Жабы кенттен жахал гыппыт бүгүн бияка устуютыр Илдар ылжыттыр. Музыка алыптақ әйгеті. Эфирге тынна доргон. Беги берибит иккис түһмәр киребит же күндү доғыттар аражағатын өссө бидде улаатыннарын ден эхигинен ырабыт. Илдар бу түһмәккә мие бәтен қастағын ырытын толоруға. Онноттон бу аяр үле опсайнан бу музыка ыры тойук туһунан биһи кепсетибиден салгыбыт. Сәбдебне ырыты стеха булады. Ырыты стехайын. Кырыны. Билген күн иеден. Ырыбын иетнер әрінабын. Усенен ие тухунан иккир ылаахпын, онтон бу хаңа хоҕуһун бетерээҥитин диэби курдиһитнерем хэп бэм тыллар барматыппар эме күнү доҕоттор иелербитин ытыктыаккайын таптыаккайын уна куруутун макталлаах булукайын диэн туран. Тына дорхоңго Илдар ылжыттыр. Күн сирин көрдөрбүт, таптырга өрөппит, колку кеңки күн иемен. Сыннага сыласытын, курутун өйүрбүн сүрәкпе, аттыба Кыдайа туттан, күөрэгэйдии туойан ыллаан, олох кэрэ сырдык күүһэ күн ийэм Кыраһыабайда көстүү, сибэккилии сандаарыы тыллыы, күөрэйии. Күн ийэ, күндү киһи, тыыннах таҥара, эн буолаҕын. Күн ийэ, күн киһи, тыыннах аанньалы, эн буолаҕын. Күн ийэ, күндү киһи, тыыннах аанньалы, эн буолаҕын. Күн ийэ, күн киһи, тыыннах таҥара, эн буолаҕын. Ийэ. Ильдар бүгүн биэхэ ыалдьыттыыр, дьэ күн күбэй ийэҕэ аналлаах дьэ ырыаны иһиттибит. Ильдарга бүгүн доҕуһуллууллар биһи музыканнарбыт Егор Ефимов уонна Иннокентий Готовцев. Ильдар оттон эн үксүн бу дьиэҕэ руоккар олорон соҕотоҕун гитараҕа оонньуу оонньуун ыллыыр буоллаан дии. Бүгүн хайдаҕа манна атын инструмент эйиэхэ иһиллэрэ? Үчүгэй өттүн кыра непривычный, но оттон үчүгэй бээ буолла. Күүс-көмө буолаллара. Уну да гитарабын да туппатах ыраатта хас буолла эбитэ буолла диэбит. Осынан гитараҕа ол 2005 сылга үөрэммитим. Уонна маннык ырыа айарбар эрэ туттар эбиппин диэн хардара. Аа, бэйэм маннык улахан ыллаабаккын. Улаханнык оннук атын ырыалары үөрэппэппин иин диэн курдук хардара. Ырыа айарбар инструмент диэби курдук хардара. Мин билэбин эн тэрээһиннэри ыытаҕын, ыытааччы быһыытынан тамада индиэххэ да оннук мероприятиялары ыытаҕын. Хайдаҕай онно дьэ оннук үлэлиир хамсыыр. Үчүгэй. Оттон эйигин ыллыыр ыытааччы диэн ыҥырар буоллахтара дии. Икки куобаҕа тэҥинэ өлөрөҕүн була. Оннук курдук. Уонна то үлэлиирбэр даҕаны холку быһалааҕарый ыллыыр буоламмын. Оннук курдук. Уонна ыллыырбын, ыытарбын наһаа астынабын. Үчүгэй баайы. Уоннаттан ыытарбар наар тугахтан хайааччыбын биле. Программаҕыт баар да эйин диэччилэр. Сценарий, оннук маннык. Оо, туох да суох диибин аны. Барыта импровизация быһыытынан то бырааһынньык буолан оннук буолуохтаах буоллаа диибин. Холобура. Тугу да бэлэмнэммэппин даҕайабаппын даҕаны уонна тиийэммин а то ол юбиляр дуу, балаактар дуу тустарыгар киһи хадара маннык дууһатынан киирэн арыллан үчүн баатык тоннугар таана бэккэ бэйэтэ бырааһынньык табыллан хатанан кимнээр сүүрдүк барааччы диye. Барааччы диye. Сөп, дьэр тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанан эбиттиэтин дии, дьиэ кэргэнинэн. Дьара хаттах эбиттий. Бу Оба эми үчүгэй наар айылҕаны кытта алтыһыы. Билигин бу бие тыһылгы тутар буоллахпыт дии. Тыһылгы көрөбүт. Айынын наар от үлэтэ, хата техника буолан үчүгэй бу. Аҕайах граҥҥа кыттаммыт кэргэмминэ. Тон улахан Белорусьпе өтүймитин хуоҕатыба. Мечтайдыыр эрэ То гран диэн баарын истэммит. Тоҕо биһи кыттыбаппытый диэн. Туох ыараханнааҕа то туох уонна тоҕо биһи көрүллүө суохтааҕый диэммит. Хорсун ханаалынаммыт еще баа тиийэн кыттыбыппыт. Чуба защиталаатыбыт уонна хата балтараа миллионнаах граҥҥа тиксэммит ол. Оһуо дии. Бу саҥа саҕалыыр дьоҥҥо кырдьык олох. Аа, Бүлөрүү сылынаммыт, онтон сылынан хайаан, дьэ уонна техникабытын иһин аҥардаан. Онон үчүгэй оттуурга, мастыырга үчүгэй. Онно билигин де бу хаамый тымныылар кэннилэриттэн билигин бу хаас эмиэ улахан үлэ хаалыныахтаах. Билигин бу буквально хассын таххарым буолуо уонна таххаммын эмиэ оттон айылҕа сылдьан үөрдэрбин көрдөөн, булаттаан, киллэртээн, аһаталаан диэбит. Этэргэ дылы бу сылгынан дьарыктанабын диэтин, аны таһны бу тыа хаһаайыстыбата түргэнник ситэ эригин, бар туора харамайдарыгын, боруобалыахын баабаккын да, хорохтор онно билигин эссе бу мүөт игин диэҥэ хайаан эрэллэр, онно мүөт туспа граммнар бааллар игин. Истибитим аа. Боруобаланыахын баарбаккын да. Пока суох. Пока суох. Билин сылгынан. Билин сылгынан. Инникитин ол дэриэбинэ баар олохсуйдахпытына оннук Ача сыл сорук тыга таххары тыга таххар онно олорор олохсуйар үлэлиир хамныыр хыал хоргучча бар. Бар. Наһаа үчүгэй. Билигин ото оҕолорбут маннанаар оскуолаҕа эгин биир биле үөрэнэллэр буол иһин. Онно таттараммыт эмбиир. Онно тун чугас боллаайты кыдык тохтур. А, чугас кыһынын олоҕо үчүгэй. Аҕайым минтеннэ загород барар, марха барар, хаталга тиийэр курдук. Оннук боллаайты. Өрүһүнэн хата хуол оҥорон биһэллэр бұл иһин. Куорат онно туох табыгастаах булаад чугас ситтэһин дьэрди. Төһө дохуоттааҕы холобур эмиэ дьарыктанар? О, дохуот өттүнэн оттон туох мөлтөх. Дохуот хуох эрэ диэххэйин улахан. Тоҕо этэрэ оттон хорохтон неблагодарный даҕаны туох дииллэр, инник көрөр дииллэр. Оттон биһиэхэ оттон главное бэйэбит эппит. Оннук буоллаҕа дии. Барыта бэйэ киэнэ уонна ол эт чааһыгар мен аадыйбаккын холобура. Улаатан эрэ оҕолорго бу дьэ Үтүмэн санаҕа тылаһыаҥ дуу? Бэйэн көрөн истэн билэ илиинэн тахханан оттоон мастаан аһатан сиэтэн Дьэ дьэ бэйэ киэнэ диэн олох атын буолар. Оннук ээ. Эссер ытыстиэхэйин. Дьэ билигин Бэйэ тыа хаһаайыстыбатын иһин Э, дьэ уонна бу ровно ол тематыгар ырыабит хэп. Бу ааспыт сайын оттуу сылдьаммын арай күн аайыттан биир буолла дии отуубар. Күн аайы биир, күн аайы биир, ону күн аайы наар үрдүбэр наар элиэлэр сылдьаллар. Тыы, Күн аайы олох арыллаһа сылдьаллар. Ону үчүгэй баат кинилэри көрө сылдьаммын хадара иэйиим киирэн хоһуун хотой диэн ырыаны айбытым. Ону иһитинэриэм. Бэйэм тыллар бар, матык бар. Дьэ, истиэхэйин эрэ. Хорсун ходуот, хоһун хотой Холурукту көтөҥҥүн Сылгынан ситэҕин Хайдах да кэмҥэ хорсуҥҥун холбоо Күөрэйэ көтөҕүнэн Киэҥ көҕүстээх уһун тыыннаах улуу көтөргүн Хотойдуу хорсуннуу Ийэтин истиҥниин иннибит хоту уһаарыах истиҥни ибиириэх Дьэ ол курдук орто туруу дойдуга Баярда диэтиннэр баллар эбит сорохтор бай тайҕалы толкуйдаахтар хотой айытыннаахтар хорсун ходот хоһуннар дьиҥи кэпсиир доҕоттор хотойдуу хорсуннуу Ийэтин истиҥниин иннибит хоту Дьэрэгүн истээччилэр тынна торхоҥҥо бүгүн биһиэхэ айар ырыаһыт Эльдар ыалдьыттыыр. Ол курдук инженер-механик, бааһынай хаһаайыстыба халайааччыта. Тэрээһиннэри, бырааһынньыктары ыытааччы. Оһуо дьэ, хотя маны ити ыллыылордоххуна, хотя оннук элээбэ кэдэрдэн баа олох кантри ырыһы диин курдук. Хайаан көрдүм, холуурдаан көрдүм диэхэйин. Оттоотун ааптардартан ханнык ырыалары, кимнээх ырыаларын толорооччугун? Үксүн Николай Уваров. Кимий ол? Би семьяга ити олох аллар атаһым буолар. Кырардахпыттан бииргэ улааппыт биһи семьяга тергалы эбии уол курдук. Үс уолаттарбыт биһи. Бииргэ Биир төрөөбүттэр. эдьиийдээхпит аһа. Уонна үс уолаттар, ону онно төрдүс уол курдук куруутун наар кэлэн биһини бииргэ онньоон алтыһан сылдьар уол Николай Уваров диэн. Аа, кини ыллаабат Ити айаннаа диэн ырыабын Аха. доҕотторбор эҕэрдэ ити санаа таптал иин курдук чугас киһибэр иин диэн ити ырыаларбын кини хуруйбут. Чугас киһи. Ити кини ырыалара Аа, кырдьыктаҕына элбэх Наһаа ырыаччын ырыалары хуруйар билигин хардыыттан хардыы диэн ырыа биэрбитэ. Ону эмиэ таһараары бэлэмнииһитчэбин. Эмиэ Николай Уваров. Ото уолаттарым диэн этэ дуу? Уолаттар, уолаттар Николай Уваров. Эмиэ киниэнэ диэ. Аа, темата биле туох те холобура наар табыллуотах таптал дуу, туох дуу игин болбатах. Холобур кадыра испаанна катын ырыалары. Ну, сон бин Илдарны олар карапканан көрө олору. Илдар Илдар толорбут ырыалара эмиэ атын диалог. Дьэрэ күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, тыннаах дорҕоон онус айар дьылын салҕыыбыт. Бүгүн биһиэхэ Илдар кэлэн ыалдьыттыыр. Арба кыдьык юбилейгүтүнэн улахан эҕэрдэ. Наһаа үчүгэй бырайыак. 10 сыл тухары дьэ бүгүн биһиэхэ бастакынан дьыттаатым. Бастакыбы. Оннук онуттан бу сезоҥҥа биһигиттэн биһиэхэ кэлэ илик дьону эргэни өссө даҕаны ыалдьыттатыахпыт уонна биһиги хаас оттон табылыннаҕына бу 10 сылбытын хайаан даҕаны билэтээри оҥостобут. Онуттан биирибит ахсын түгэнэн туһанан саантабыт истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр биллэрии таҕыста даҕаны дьэ кэлээриҥ диэн күүтэбит. Тынна дорҕоон диэн телеграмҥа каналлаахпыт, онно киирэҥҥит суруттарыаххытын сөп, онно олох бастыкынан эһиги сонуну билиэххитин сөп. Уонна оттон онно араас ырыалары эмиэ угабыт диэ. Аха, Илдар түмүктүүр ырыа. Түмүктүүр хайын. Аха. Билигин оттон түмүктүүр ырыам таптал туһунан буолар. Киһи хаамый хамнатар улахан улуу күүһэттэн таптал күүһэ буолар. Онон таптаан, таптатын, тапталлаах буолан, тапталгытын харыстаан диэн тураммын кэргэммэр анаан хуруйбут ырыабын бэлэхтиирбин көҥүллээн, тылларбар матыыппар эн эрэ. Дьэрэ күнү истээччилэр, күнү көрөөччүлэр маанатынна дорҕоон үлэтин түмүктүүр. Бүгүн биһиэхэ Илдар ыалдьыттаата. Этэҥҥэ буолуҥ. Эйигин көрөммүн, күн ахсын үөрэбин, хайдах да хатыламмат кэрэ да кыыскын. Айылҕа бэлэҕэ, кэрэсибэккитэ, эн эрэ буолаҕын мин аналым.